Wow. Tagal 12 minutes. Yun, ganda. Oh, Happy Canada Day 2024. Okay, lagay ko yung plug ko. Oh, ganda ng plug, pati yung plug ko pa, oh. Sana, yun na, susunod pa. Yun. Ganda ng flag, Canada. Hiwagayway ang flag ng Canada. Ba't ganun? Parang nagsuyot. Yun sa taas. Yun. Sakit sa mata. Saan pa? There you go! Boom! Boom! Ganda, ganda. Buti na nagtangan natin, nakatagbi rin. Sango tayo. Pagod. Pagod din. Oh, happy ang Canada Day 2024. Wow. Awesome. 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 Rosana Osang. Done, done. Well done. Come on. Yes, Come on. Everybody go out. Oh, still more coming, more coming, more coming. Oh. Here's a surprise. There you go. Lapit-lapit lang. matagal silang magpapano. Hey! Galing, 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 galing. Ang galing. There you go. Oh. July 1, 2024. Happy Canada Day. Oshawa, Canada. Santo, Lakeview to. Lakeview. Lakeview sa Canada. Oshawa, Canada. Wow! My heart siya, my heart. Oh! Happy Heart Day! That's first time. Oh! Maganda yung my heart ah. There you go. Tas nun isa. Special fireworks lang. Yung heart. Oh! Boom! Lapit lang ito sa amin. Grabe, lumapit sa atin yun ah. Ha?
Sinadya niya yun. Koloki yun. Maganda tong pwesto natin. Ganda-ganda nga itong pwesto natin. Sakto lang. Ayos ang pwesto namin. Harap-harap natin. Kataparapan. Nakahanap din pa tayo ng upuan. At least nakaupo pa tayo. Mga yan oh, kawawa sila oh, nakaupo dyan oh. Lagay mo na yung pangalan mo dito para next time ulit. Oh, markahan natin to. Sana. Hey! Dan. Ah, more coming. There you go. Grabe. Oh, lapit-lapit sa atin yan. No. Diyan lang yung barko yun ah. Yung nagbalis. Diyan lang sa harap namin. Galing. Oh, more coming. Oh. That's it. Oh, meron pa. Yun. Boom. Kawawa ko rin nandyan sa may barko, no? Oh! Todo na ito! Woo! Todo na yan! Dali! Labas mo na lahat! Yan na! That's it! Hey, Happy Canada Day 2024. There you go. Ang ganda. Kala ko patapos na. Oh, no. Ganda. Wow. Yan, lapit-lapit lang natin. Ang galing. Longest fireworks in the world. Woo! Hey! Woo! More coming! Wala na pala. Yan na. Yan yung barko na nag-ano nila o yan. Yan. Boat pala, hindi barko. Ayun na, Jepe. Oh, Oh, meron pa sa likod. wala na. Oh, nagsisenyas na sila. Nagpa-fire na dun. Oh, sesenyas na sila. Eh, yan yung mga tao dito, ang dami. Wala na fire. Oh, madilim. Hindi nakikita. Dito tayo. Oh. Hindi nakikita. Patay. Okay. Yung flag ko muna ilagay ko. Happy Canada Day. Pauwi na kami. All the 9 years.